Hello everyone, nong bagwi ang tini kaisa video tubui phaikha kwtal. Tamoni hwnkha khe bui ano baksa ani dolok jotono ano baksa sao, rigwnaini bahai khe grabo tisanai, mane grab baisa rigwnai ba risani bahai khe grabo tisawi paiye, teisa grabni bwthai sainani borok baksa siya wngo. Aboni bagwi ang nokno tini, norokno ang tini khe phunuknai, mane rigwnaini bahai khe grabo tisanai norokno ang tini kaham khe bujugano. Omo to polakni he diba, omo to chamthibar, omo to chamthibar no polangni no wngko grabo tisawi grabni no polangni no saimano haya diba. Norokno tini ang obono norokno tini phunugano, baksa baksa saimiya rigwnaini bahai khe grabo tisawi tei alada rigwnaio sainani bagwi baksa simiya wngo. O bagwi nokno tini nokni bagwi ang tini tubui, norok nai tongdi, please norok ani video choya sak naidi tei skip ta khaidi, skip khaikhe norok buji glak. Phaidi hinkhe nokno aswk lerwi tongyawi nokno aswk kok sayawi ang nokno phunugano. Norokno tini ang eko o bwthai, o bwthai sai phunugano grabo, bahai khe o bwthaino grabo tisa hinkhe norokbo ang hai khe no tisai mano tei norokno ang kaham khe no bujugano, nai tongdi, phaidi nokno phunugano, kaham khe bujina naidi, try khaidi. Phaidi hinkha khe norokno tini ang obo tisai phunugano o jaga o ni. Obo to jotono same haya diba, hai phano ang o jaga bujuk phunugano. Hinkhe oro hinkha khe bahai wngnai naisikdi norok, kaham khe bujidi. Ang o jaga nino norokno ang grabo, eko grabo tisai phunuknai. Norok nai tongdi. Bahai khe naidi, eko oro no nukha norok. Eko oro no oro tisajak obo. Obo tisajak mane tamo wngkha, o jaga ni phano oro teisa bujiwano. Eko naisikdi do, eko naidi. Oro koita tong naidi, eko kaham khe buji naidi, eko oro one, eko two, oro two, eko three, four, five ta, five ta bwtwng do obo, khaksa saikha hwnkhe no full sijigwi da, norok ani alada video bo nai naidi, khaksa saikha hwnkhe no full bwthai wng thango, tei bar bar sainani nangya, haya diba, hwnkhe norokno ang tini tam tak tam sanai, norokno to norok baksa je ani video regular nai tongnai borok saimana, eko ekta hwnkha khe tamo duita tisao, sakani duita, tolani duita, haya diba na, oboni bagwi hwnkhe oro khe tamo, oro khe koro, oro hwnkha khe duita, tar mane oro chaita khwchwng tisajak do. Khe ang nokno haidi ang tak grabo oro grabo tisai phunukgano, eko grabo hwnkha khe tamo wngnai eko one, eko two, two, two mane oro tamo wngkha chaita khwtwng, tolani chaita, sakani chaita wngkha do oro, hwnkhe eko oro, eko tei kaisa o sakani o khaksa, omo bo tak tisajak di, omo bo mane khe tamo ekta khiklai di, wngko duita tisa di ta do, bujikha da eko, norok kaham khe bujidi, tar mane eko oro eko ekta khiklai kha, tar mane oro duita tisakha, bujikha, bo bujikha, ekta mane tamo duita khwtwngno no ekta hwno haya diba, hwnkhe naidi o jaga eko kotor hwnkha khe kotor khai rijak, tar mane no oro duita romjakha do, hwnkhe oro tei kaisa hi, tei kaisa eko bo, omo tei kisa kotor hwnkhe tamo oro, eko omo teisa kolokma, oro khe tamo tinta khwtwng tisajakha. Eko nai naidi norok grabo, eko one, two, three. Oro ekta khiklai di, omono khiklai tonjak ri, one, two, three, three ta. Omo second, hwnkhe tabuk phaidi oro naijakdi, hwnkhe tabuk khe eko third number, kaham khe norok bujiya naidi, eko chikon tete oro third number tongo do, eko omo third number, eko bini sakani line o eko tei kaisa eko obo tongo, bujikha da, obo khe bwtwi wngnai, naidi da kaham khe bujidi, bujikha da. Norok kaham khe buji khai se norok kaham teibo mane kaham khe nai khe se norok bujinai, eko one, oro khe two. Thaising puilani tisamani tisabai, ompore ekta khiklai di, oro one tisa rijak di. Yang bo same no one, two, ekta khiklai di, ekta tisa di. Hwnkhe koita wngkha? One, two, three. Three ta wngkha naidi. Ang norok eko o jaga o, eko naisidi eko, eko one, one, eko two, two ta eko, omo bai khe three ta do, bujikha da, eko khwtwngni bagwi norok, eko khwtwng, eko three ta, oro phano nai naidi eko, oro phano, oro aswk blue colour o to sijakya, o bagwi ang norokno kormo colour o, mane kormo colour o bujukha ta, bujikha da, eko kormo colour o bujago, eko one, eko two, eko three, o three tak saikhe eko hala eko ekta tisajakya da, eko bo ekta tisajak eko. Khe tabuk khe four number ni, four number ni hwnkhe khe bwtwi naidi eko, four number ni hwnkha khe naidi, eko, omo, o je ekta tisaya da, eko ekta tisajak, ba eko ekta tisajak, oro khe tamo wngnai tabuk tinta tisasinai, tinta. Eko naisikdi, tinta, one, two, three. One, two, three, oro tinta tisakha, tar mane o jaga tamo, tinta tisawi ekta khiklaijak, eko ekta khiklaijak nukha norok. Kaham khe naidi, eko ekta, eko ekta khiklaijak, bujikha da oro, eko ekta khiklaijak, tar mane oro tamo wngnai, Ekta khiklaiwi, ekta khiklaiwi iko tinta tisajak, tinta. Kwbangma tar mane nobo norok tinta uansukna sidi, tinta. Iko one, two, three, yang bo same to same ekta khiklaiwi iko three ta tisaka. Ta khe ek, dui, tin, char, charta tar mane already bwtwng ordek tongkha, hwnkhe pasta bwtwng ya diba, hwnkhe ta khe last ni naidi. Iko omo tabuk omo tisaka, chwng tak 5 number hwnkhe tamo iko. 5 number hwnkhe thaisingo tinta tisaka, ta khe charta tisanai. Charta tisawi ekta khiklaiwi iko, iko nukha norok. I chikon tita ekta tisanai, ekta khiklai ekta tisanai, teisa ekta khiklaiwi charta tisanai do, iko naidi iko. One, two, three, four, ekta khiklaiwi one ta tisaka, ekta khiklaiwi one, two, three, four. Norok nahadi, bahai khe norok buda bujikha, ang bwtwi khe tisaka, norok o bwthai, norok saimano, risa, rignai, any jagao saimano, norok je saina muchungmani. Norok kaham khe budu bujikha naidi. Bahai khe norokno ang kaham kheno bujirinani bagwi try khai tongo. Iko naisikdi iko kisa kotor khe tisa, iko kisa kotor khe ri tak, rignai omo bwthai takjak ya da. Tongari, tongari. Iko, iko naisikdi o jaga to iko thaisingo amo to alada jaga ya diba iko. Oro bo kaham khe baksa oro tasa takjak ya o jaga iko. O jaga phano hi naidi iko. One, iko one, iko one, oro puilani, iko puilani, iko puilani takjak hi, oro khe kisa khwtwng kwbang ya da. Second o teibo kwbangma. Third o hwnkhe iko chikon khaiwi, tei kisa oro besero chikon khe tisajak iko naidi do. Bo bujikha, omo hai kheno same khaino, iko oro khe duita tisawi ekta khiklaiwi duita tisadi ta, bujikha da? Duita mane tamo charta, charta khwtwng tisalaiwi duita khiklaiwi charta tisadi do oro, bo bujikha? O pore o jaga hwnkha khe tamo oro khe soita tisawi duita khiklai teisa yang bo soita tisadi, bo bujikha? Sakani soita, tolani soita. Norokno bar bar bujuk tongo. O pore o jaga hwnkha khe, o tisajak jagani swkang tisadi do, tisajak sakano tisaka hwnkhe norok tisanani teisa kwlai ba asan wngjaknai. Iko oro khe i puilani duita tisamano no oro bo duita tisadi, tar mane omo tamo charta khwtwng ekta iko ekta khiklai ridi, je tisama jagani ekta khiklai mane duita khiklai di khwtwng, duita khwtwng khiklai iko oro teisa duita tisajak di, oro chikon tita tisajak tongo iko. Norok ba sijagwi mano, iko yang khe sijagwi mano, iko sijak nukha. Mane tamo oro duita tisawi ekta khiklaiwi ekta tisadi, bujikha da? O pore next o phaikha 4 number o, oro ekta tisajak ya da, ekta tar mane tamo bo kwbangma hwnkhe tamo bo, tabo oro tinta tisadi, mane tamo soita. Soita bwtwng tolani soita, sakani soita khe tisawi, tisawi ekta khiklaiwi tinta tisadi, mane tamo soita khwtwng tisadi, o pore duita khwtwng khiklaidi, mane duita mane no ekta ya diba na, duita khwtwng sakani duita tolani duita khiklai rwi, o pore oro tei waisa tinta ba soita khwtwng tisadi, mane bwtwng hwnkha hwnkhe tinta kwlaio, but khwtwngo, khwtwng bokong hwnkha hwnkhe khwtwng hwnkhe najaknai soita nadi, bujikha? Tabuk obo last 5 number, iko omo 5 number hwnkhe tamo charta. Oro thaiching tinta nai da, oro tak charta nadi. Charta mane tamo wngnai? Charta. Atta wngnai ta, bujikha? Atta khwtwng nanai, atta khwtwng nakha hwnkhe, atta khwtwng nawi ekta khiklaidi, teisa ekta tisadi. Tar mane iko kwcharo ekta tisadi, mane tamo duita khwtwng tisadi. O pore ekta khiklai rwi teisa charta tisadi ta. Pura kwlai hai da. Jotono obo same. Khe norokno obono sana muchungo. Iko graph o same khaino. Norok jodi no o bwthaino saina muchungo, norok risa rignaio tisana muchungkha khe norok sai mano. Obono norok jodi no ani video helpful nangjakha, please subscribe tei nokni dolongno share khainani ta pokdi tei like share khaidi jotono no nini dolongno share khai rwdi, borok bo rwngthu hai diba, norok manma swkno bongno bo man rwdi. Tei norok jodi no ano kunu doubt tongkha khe swngna muchungkhe norok ano please comment khai swngdi. Ang da phat phat norokno reply rimaya phano, mane leri phano rwo, but rwo. Oboni bagwi norok doubt tongkhe ano teisa swngphidi. Norokno next o hwnkha hwnkhe ang je chwng Benarasi rok ri tageda polasa, ang obonibo norokno ang bwthai sainani tubui phaino, mane wngkoni bwthai to tubui man glak kho, next rogo tubuno, but norokno rignaini graph o bahai khe tisanai norokno abo ang phunukgano. Hambai, thank you, tata.